Ja jestem Maciej Petyszyn ze strony cybersport.pl, a razem ze mną jest Michał Karmak-Blicharz, czyli wiceprezydent ESL do spraw progamingu. Witam Cię, Michale. Dziękuję, że znaleźliście czas dla mnie. No to raczej ja powinienem dziękować, że Ty znalazłeś czas dla nas, bo jesteś zapracowany w końcu TWIM. Chciałbym zacząć naszą rozmowę od pytania związanego z nowym hasłem, którym posługuje się ESL po rebrandingu, które mówi o tym, że e-sport to jest takie środowisko, w którym każdy może zostać kimś. I na dobrą sprawę Ty także jesteś jakby dowodem na prawdziwość tego hasła, no bo rzadko się zdarza, żeby Polak był jednak tak wysoko usytuowany w jakiejś międzynarodowej organizacji. A jednak Tobie się to udało. Jak to wygląda z Twojej perspektywy? Wydaje mi się, że to troszeczkę zanika już, ale wydaje mi się, że internet i ten świat e-sportowy pozwala ludziom, którzy normalnie nie zostaliby przez żaden system wyłapani jako ludzie utalentowani, skuteczni, wyjątkowi, kompetentni, bo te nasze systemy nie są w sumie najlepsze w wyłapywaniu takich prawdziwych talentów. Ten internet i ten e-sport pozwala każdej kompetentnej osobie coś stworzyć i coś zbudować. Patrzymy teraz na influencerów, na youtuberów, jaką karierę zrobił Izak. On zrobił karierę mając komputer i mikrofon. Komputer, kamerkę internetową i mikrofon, prawda? Mi się też udało z uwagi na to, że jakieś tam miałem zacięcie do pisania i z tego te myśli przelewane na internetowy papier, że tak powiem, ludzie zaczęli zauważać też mnie, prawda? Też wspominając Polaków, którzy są wysoko, Krzysiek Pikiewicz, który prowadził małą ligę i swoimi rękami zbudował praktycznie wszystko, co ma i tą firmę, którą teraz jest ESL Polska. Teraz on jest jedną z najważniejszych osób w ogóle w ESL-u globalnym. Tak? On ma tytuł Chief Operating Officer. Mówimy o ludziach, którzy nie ukrywajmy, wielu graczy może byliby jakimiś nauczycielami WF-u, czy też nie mieliby jakichś tam wspaniałych karier, a tu to są osoby, które są idolami. Są to osoby, które jeżdżą po całym świecie i każdy chce im uścisnąć dłoń. To są osoby, których wyniki obchodzą dosłownie miliony ludzi i to jest naprawdę piękne i to zaczyna się w zasadzie od tego, że ktoś ma bakcyla na e-sport, wchodzi w tą przestrzeń internetową i coś robi i z tego coś się rodzi i tak naprawdę od zarania internetu można było właśnie zrobić coś, zbudować coś i wywindować się tak jak to ten słynny American Dream, tak, w Stanach Zjednoczonych, że wyjeżdża się do krainy nieograniczonych możliwości i się coś wspaniałego buduje. Teraz jest ten nie wiem, e-sports czy Internet Dream, gdzie można też coś wspaniałego że tak powiem niemalże z garażu wybudować, bo to cały ESL tak naprawdę powstał niemalże w garażu. Powiedz mi, bo powiedziałeś, że to powoli zanika, bo jednak ten e-sport dąży do takiej profesjonalizacji, tak? Wszystko się bardziej profesjonalizuje. Powiedz mi, jak uważasz, ile jeszcze potrwa w ogóle taka możliwość, żeby wejść z ulicy i zostać w tym e-sporcie kimś? No bo w pewnym momencie to się jednak będzie musiało jakby skończyć, tak? Znaczy na pewno dużo trudniej z uwagi na to, że dużo więcej jest takich osób profesjonalistów. Dużo trudniej jest się dostać i zacząć pracować na przykład przy takim turnieju. Może podam przykład taki dosyć prosty. Teraz, żeby zostać drugim Izakiem, jest bardzo ciężko, bo już tych osób, że tak powiem, na świeczniku jest tyle i nie ma aż tyle miejsca. Zostać youtuberem teraz sławnym jest bardzo trudno, bo porobiły się już firmy, które zajmują się youtuberami i jeżeli wezmą cię pod skrzydło, są w stanie cię wypromować, bo poproszą tam na przykład Izaka, weź wspomnij o tym, o tamtym, czy coś takiego, więc te rzeczy już się tak powiedzmy są obwarowane, sformalizowane i tak dalej, ale nadal, jeżeli ktoś jest kompetentny, mamy przykłady niezliczone wręcz. Komentator były Sean Clark, Apollo ze StarCrafta, który zaczynał jako gracz, później stał się komentatorem,
Później stał się właśnie prowadzącym program, prowadzącym transmisję. Później stał się producentem z transmisji, a teraz on de facto zarządza Intel Extreme Masters. Ja sobie z nim wspólnie ustalamy strategię, natomiast on zarządza Intel Extreme Masters na co dzień. On produkuje Intel Extreme Masters na co dzień. Więc ta droga nadal jest otwarta. No, jest trudniej, ale jeżeli ktoś udowadnia swoją wartość, to bardzo szybko może się wspiąć. Ale może ta droga zamknąć się tak całkowicie, że już będą brani tylko ludzie, którzy mają już jakieś tam doświadczenie, są w stanie wykazać się jakimiś wcześniejszymi dokonaniami, czy uważasz, że to jednak nie zaniknie? No, w każdej dziedzinie życia można w jakiś sposób gdzieś tam, że tak powiem, z garażu się gdzieś dostać. No. Mamy przykład na przykład Quentina Tarantino, który został reżyserem, pracowawszy w wypożyczalni kaset wideo. Tak? Jego nauką było oglądanie filmów. Był uzależniony od oglądania filmów, napisał kilka scenariuszy, których sprzedał, potem stał się z niczego kimś, prawda? Jose Mourinho w piłce nożnej, on był tłumaczem w Barcelonie, tłumaczem trenera Bobiego Robsona i zauważono, że przejawia talent do strategii, do rozpracowywania przeciwnika i po prostu ktoś zauważył jego talent, więc ten element, że ktoś zauważy twój talent, myślę, że istnieje wszędzie. Natomiast przynajmniej na początku tego internetu, czy na początku e-sportu, ludzie wszyscy dostali po prostu, zostali postawieni przed startem maratonu i każdy mógł biec, każdy mógł skorzystać z tego komputera, z webcama, z jakiegoś tam programu do edycji, do obróbki wideo, w taki sposób, że był w stanie sobie coś samemu zbudować i zbudować karierę. Tak jak mówię, no nie jest to aż tak proste, natomiast zawsze się znajdą ludzie, którzy dostrzegą twój talent i dadzą ci szansę. Ale we sporcie nadal jest to, wydaje mi się, najbardziej otwarte i na to się my w ESL otwieramy. Chcemy dawać graczom szansę, chcemy pozwalać im na to, żeby założyli sobie konto w ESL-u, pograli, awansowali gdzieś i w końcu stanęli przed tą słynną publicznością spotka i być może nawet ten puchar wygrali. Przechodząc do eventu, na którym jesteśmy, bo poza tym, że jest to kolejny IM, to jest to jednocześnie także major. Już trzeci major w Katowicach. Obok Katowic chyba tylko Kolonia może pochwalić się taką częstotliwością, jeśli chodzi o przyjmowanie turniejów tej rangi. Powiedz mi, to jest jakaś szczególna sympatia Valve do Katowic, czy może wynika to z czegoś innego? Znaczy Valve za to, że za piękne oczy nikomu tego tytułu majora nie przyznaje. Żeby wygrać majora, w ogóle może wytłumaczę troszeczkę, jak Valve na to patrzy. Valve na to patrzy w ten sposób, że oni chcieliby, żeby majory były takim stymulantem dla całego ekosystemu i wprowadzały nową jakość. Na przykład pierwszy turniej w Katowicach, jako pierwszy ten wygrany przez Virtus Pro w 2014 roku był jako pierwszy rozgrywany na stadionie. I później wszystkie majory zaczęły się turnieje na stadionach dla Counter-Strike'a. Major Dreamhacka w Rumunii jako pierwszy miał integrację ze sceną, gdzie jeżeli bomba wybucha, to jest ogień. I później to weszło w standard, że mamy integrację ze sceną. Teraz już na spotku mamy w ogóle kosmos z tą integracją na scenie, ale tak właśnie Valve chce mieć konkurencję i innowacje pomiędzy różnymi firmami, które organizują te turnieje. Więc żeby wygrać tytuł majora, trzeba Valve przekonać, że ma się najbardziej ciekawą ofertę, najbardziej innowacyjną i jest to najlepsza jakość i najbardziej zadowoli kibiców. Da im największą przyjemność z oglądania tego wszystkiego, więc musi to być po prostu produkt najwyższej próby, który również wprowadza nową jakość. Zwłaszcza, że teraz ta konkurencja jest jakby większa, bo te pierwsze majory to jednak były tylko ESL albo w formie ESL One, albo w formie IEMA, albo Dreamhack. Teraz mamy jednak o wiele więcej tych organizacji, więc też raczej dla was, jako dla ASL,
jest bardziej wymagające, żeby stworzyć taką ofertę, która jednak prześcignie tych innych waszych konkurentów? Wydaje mi się, że my jako SL robimy turniej już od dawna na bardzo wysokim poziomie i fakt, że wygraliśmy tego majora tutaj zdecydowanie o tym świadczy. Konkurencja, ja bym powiedział, jest dobra, bo konkurencja nie pozwala ci zasnąć i zaspać, że tak powiem. Budzik zawsze musi być, trzeba wstać do pracy i zakasać rękawy. I to widać po tym, co myśmy zrobili przez ostatnie 18 miesięcy. Wydaje mi się, że widać gołym okiem, że też innowacje, jakie wprowadzamy, na przykład te talerze obrotowe, prawda? To jak szybko, jak praktycznie bez większych opóźnień przechodzimy z meczu do meczu i tak dalej, i tak dalej. No to są wszystko rzeczy, które my pracowaliśmy bardzo długo i bardzo mocno nad tym, żeby poprawić i żeby dojść do poziomu, gdzie nikt nie może powiedzieć, że robi to lepiej od nas. A przez cały ten okres, w trakcie którego Majora nie było w Katowicach, staraliście się o ten tytuł, czy bardziej dopracowywaliście swoją ofertę po to, żeby w końcu jakby uderzyć z czymś, co zadowoli was? Nie, cały czas wysyłaliśmy oferty i cały czas z jakichś tam powodów Valve wybierało kogoś innego. No i sukcesywnie łataliśmy te wszystkie rzeczy, które widzieliśmy, że a być może dlatego wybrali, a być może dlatego ich wybrali. Po prostu łataliśmy i staraliśmy się wszystkich wyprzedzać we wszystkich możliwych polach, aż nastąpiło to, że mamy znowu Majora i no powiem nieskromnie, wychodzi chyba dobrze. No mi się podoba. Nie, ale mamy dobry system. Przez ostatnie 2 lata Majory narzekanie było, że jest system nie taki, że drużyny przypadkowo przechodzą i tak dalej. Tutaj system mamy naprawdę bardzo, bardzo dobrze wybierający te zespoły, które przechodzą dalej. Nie ma narzekań. Drabinka jest chyba najlepsza od lat. Ta drabinka finałowa, ta ostatnia 8 jest chyba najlepsza od lat. Więc mam nadzieję, to oczywiście ja jestem dumny z tego naszego dziecka, ale mam nadzieję, że osoby po drugiej stronie ekranu też doceniają i też jest dla nich to fajne widowisko do oglądania. A właśnie, te zmiany formatowe, które mamy na tym Majorze, te prowadzenie większej liczby meczów BO3, to jest inicjatywa wasza, czy Valve, czy to może efekt jakichś tam wspólnych dyskusji? To jest w pewien sposób, my zawsze mówimy, słuchajcie, nam bardziej by się podobało, gdybyśmy zrobili to tak, tak i tak. I wtedy Valve mówi, ale powód, dla którego my chcemy na przykład system szwajcarski jest taki, taki i taki. I my wtedy myślimy, czyli ich myślenie jest na tym torze, wtedy wskakujemy na ten tor, na którym jest Valve i rozmawiamy z nimi tym językiem, którym oni operują. Więc na przykład, przykładowo powiem czysto hipotetycznie, możemy chcieć mieć single elimination best of 1 na cały turniej. Podam taki przykład, żeby specjalnie tam nie zdradzać, co my preferujemy, bo to by też było niezręcznie mówić w tej chwili, ale i oni mówią, nie bardzo nie chcemy. No i wtedy głową bijemy w ścianę. Staraliśmy się zrozumieć, co Valve chce i zaoferować im rozwiązania zgodne z ich filozofią. Więc pierwszy raz na Majorach od kiedy jest system szwajcarski mamy rozstawienie. Przekonaliśmy też Valve do tego, że może nie przekonaliśmy, nie trzeba było ich przekonywać. Przedstawiliśmy im system, gdzie było to rozstawienie z tym systemem wzorowanym na ELO, gdzie twoje wyniki wpływają na twój ranking i później dobierany jest przeciwnik na tej podstawie. Warto zobaczyć, nie ma żadnych narzekań w internecie, że ktoś nie zasłużył na przejście albo ktoś nie zasłużył na odpadnięcie i tak dalej. I generalnie negocjujemy z Valve'em. Oni mówią, co jest dla nich istotne i staramy się oferować rozwiązania, które nie negują tego właśnie, co jest ważne dla Valve. No i stąd właśnie więcej tych meczów best of 3 dało się nam przekonać ich do tego. Właśnie to rozstawienie na żywo, ten system tworzenia drabinki, który jest pod wpływem właśnie wyników tego systemu katowickiego, szwajcarskiego.
Wszystko to przedstawiliśmy Valve'owi jako propozycję i oni to zaaprobowali. Rzadko mówi się w ogóle o całym procesie jakby przyznawania praw do Majora. Jak to wygląda ze strony Valve? Valve kontaktuje się z organizatorami, dając im znać, że chce urządzić turniej i liczy na oferty, czy to raczej wy się kontaktujecie pytając o taką możliwość? Jak to wygląda? Valve na ogół wysyła swoim partnerom, których zna i którzy robią te turnieje, wysyła e-maila: słuchajcie, chcemy zrobić Majora w takim i takim okresie, w takich i takich parametrach mniej więcej. Dajcie nam znać, co możecie nam przedstawić. Na ogół, co jest dla nich ważne, to jest, ponieważ oni to widzą jako imprezę, która jest produktem, powiedzmy, transmisyjnym, czyli transmisja w internecie na jakimś tam Twitchu, Steam TV i tak dalej, to ważne jest dla nich, żeby była strefa czasowa odpowiednia. Czyli na ogół to jest wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych lub Europa Środkowa, tudzież Zachodnia. Ważne jest dla nich też właśnie jakość tego turnieju. Ważne jest dla nich innowacja, jakie jesteś w stanie wprowadzić. Myśmy na przykład, wydaje mi się, że bardzo wysoko zapunktowaliśmy tym, że zrobiliśmy tą scenę na MCK-u, na Legendy, że powiedzieliśmy: słuchajcie, no mamy te 3 fazy, 3 tygodnie, trzeba to jakoś przestopniować, nie tutaj, że tutaj w studio, a tu nagle na stadionie, tylko właśnie to rośnie, bo ten drugi krok, ten średni, pozwala na to, żebyśmy zaczęli już spodek z wysokiego C. No bo to już dużo ładniej, dużo lepiej wygląda, a nie, że wychodzimy ze studia bezpośrednio do 10 000 kibiców. No i tak to mniej więcej wygląda. Czasem zadają pytania dodatkowe, żeby wyrobić sobie zdanie. I na ogół, co ciekawe, nie tłumaczą dlaczego. Po prostu mówią, że fajnie, podoba im się, ale nie tłumaczą dlaczego. I nie chcą też specjalnie podpowiadać, czego chcą, bo wtedy powiedzmy zawężają nas w tym myśleniu i myślimy w jeden sposób, zamiast myśleć w sposób kreatywny, zupełnie powiedzmy z rozwiązanymi rękami, gdzie możemy wymyślać i oferować dowolne rzeczy. Ale te wymagania Valve są jakoś restrykcyjne, no bo jednak ten Major na kilka lat z Katowic zniknął, więc jakieś problemy jednak były. Znaczy problemy raczej nie. Generalnie chodzi o to, że wymagania Valve, może zacznę od tego, muszą być minory jako eliminacje, czyli eliminacje internetowe, turnieje te minory, o konkretnym systemie 8 najlepszych drużyn danego regionu walczy właśnie o przejście dalej. Później musi być faza Challenger, musi być faza Legends, musi być faza Champions i one mają właśnie konkretnie system szwajcarski, 16 drużyn, przechodzi 8 kolejnych i tak dalej, i tak dalej. Awansują drużyny z poprzedniego Majora do odpowiednich tam slotów. Te wszystkie rzeczy są warunkowane przez Valve i my w ramach tych powiedzmy warunków brzegowych staramy się wypełnić ten obraz tym, co my jesteśmy w stanie zaoferować. No, zawsze jak pytałem Valve, dlaczego wygrali ci, dlaczego wygrali tamci, czasem powodem była zwykła ciekawość. Chcemy zobaczyć, co mają do zaoferowania. My wiemy, wiemy, co robicie, wiemy, jak robicie, natomiast chcemy zobaczyć, co zrobiłby ktoś inny z takim majorem. Czasem przez ciekawość, czasem ktoś ich po prostu przekonał, że będzie lepiej. Czasem być może chcieli po prostu pójść do Ameryki Północnej. Powody konkretne tak naprawdę nie do końca są znane. Jakby tak przejrzeć social media, czy to zwykłych graczy, czy też profesjonalistów, widać dużo narzekań na trudność w kontakcie z Valve. On albo nie istnieje, albo jest bardzo rzadki. A jak to wygląda z wami? Ten kontakt z Valve jest jakoś taki... Łatwo się z nimi porozumieć i skontaktować, czy też bywa z tym różnie? Znaczy generalnie oni są bardzo skupieni na tym, co w danej chwili robią. Nie zdarzyło się tak, żebym zadał pytanie Valve i nie chcieli odpowiedzieć, czy coś ukrywali. Oni są bardzo otwarci. Ja z nimi dopiero spędziłem 2 godziny. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy sobie o majorach, co dałoby się lepiej zrobić, co inaczej, co nam doskwiera i tak dalej, i tak dalej.
I są bardzo otwarci na tą wiedzę i zawsze chcą wiedzieć. Natomiast oni są też, wydaje mi się, nastawieni na maksymalnie efektywne wykorzystanie swojego czasu. Więc jak się czymś zajmują, to są bardzo mocno skupieni na tym i być może to powoduje, że ludziom się wydaje, że są, nie wiem, no to, o czym wspomniałeś, że ciężko się z nimi porozumieć. Ja nie odnoszę takiego wrażenia. Być może dlatego, że nie wiem, mam większy dostęp do nich, ale nie zdarzyło się jeszcze, żebym przyjechał na Majora i nie poświęcili mi na przykład 2 godzin, jeżeli poprosiłem o 2 godziny. Siedzieliśmy, gadaliśmy. Zdarzało się nieraz, że przyjechałem do Seattle, posiedzieliśmy, porozmawialiśmy o różnych rzeczach. Zawsze graczom mówią, proszę bardzo, tu jest mój adres e-maila, piszcie do nas e-maile i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest dosyć duży kontrast w porównaniu z innymi firmami, które mają jakiegoś tam community managera i sports managera i tak dalej, który ma za zadanie zarządzać tym całym ekosystemem. Oni uważają, że ekosystem zarządzi sam sobą i ekosystem sam wygeneruje najwięcej korzyści dla samego siebie, co zresztą sprawdza się bardzo przyzwoicie w przypadku Counter-Strike'a i Doty. W kontekście narzekań na Valve i ogólnie na podejście do CS-a, do Majora, dużo jest też utyskiwań na temat puli nagród, bo też dla ciebie i ogólnie dla SL, jako dla firmy, która robi ten turniej, chyba jest dość problematyczne wytworzyć dostateczny hype związany z imprezą w momencie, w którym jednak ta pula nagród stoi w miejscu, tak? Kiedy obserwujemy inne gry, czy nawet inne turnieje w obrębie CS-a, te pieniądze są większe. W Majorze one od wielu lat już stoją w miejscu, a przez to też zainteresowanie imprezą może być różne, prawda? Wydaje mi się, że jeżeli ktoś ogląda dany e-sport tylko i wyłącznie z uwagi na największą pulę nagród, a nie z uwagi na to, że jest zakochany w tej grze, no to ogląda z nie tych powodów, co trzeba tak naprawdę, bo czy ktoś zakochany w piłce ręcznej w ogóle, może inaczej. Odszedłbym w ogóle o rozmowy o nagrodach, bo ja nie wiem, ile jest w Premier League w piłce nożnej w Anglii za wygranie ligi. Nie mam pojęcia. To nie jest w ogóle elementem w rozmowie. Dużo jest utyskiwań wśród graczy CS-a, czy też wśród fanów CS-a, że oni nie mają czegoś takiego jak The International w Docie, gdzie jest 25 milionów dolarów nagród, ale trzeba sobie pomyśleć, co by się stało nagle, gdyby z tymi wszystkimi turniejami, które są na swój sposób inne, na swój sposób wspaniałe, co by się stało z tymi turniejami, gdyby nagle się tu pojawił jeden turniej w roku za 20 milionów dolarów. I czy na przykład taki Astralis chciałby przyjechać do Katowic, do Sydney, do Moskwy, gdziekolwiek, żeby grać o pulę nagród, gdzie za pierwsze miejsce jest 100 tysięcy dolarów. I jeżeli różnica na przykład między 7. a 6. miejscem w tym największym turnieju w roku jest 400 tysięcy dolarów. Czy oni nie zaczną lekceważyć tych turniejów? I jeżeli te drużyny zaczną lekceważyć turnieje, kibice to wyczują natychmiast. I to nie jest tak, że wspaniały turniej w Moskwie czy wspaniały turniej w Paryżu utrzyma swój splendor w momencie, kiedy pojawi się turniej za 20 milionów dolarów. To nie jest tak. To jest, drużyny przestaną, to zresztą widać w Docie, drużyny przestaną jeździć na niektóre turnieje, drużyny przestaną reagować równie emocjonalnie po wygraniu czy przegraniu takich turniejów. Ma to duży wpływ. To się robi taką, powiedzmy, jest to inflacja straszna wtedy. I Valve jest tego, oni są tego świadomi i oni świadomie nie chcą robić właśnie czegoś takiego jak The International, bo podupadną wtedy wszystkie pozostałe turnieje, a wszystkie pozostałe turnieje tak naprawdę przez 365 dni w roku dostarczają bardzo wiele radości kibicom. Fajnie się ogląda taki SL1, fajnie się ogląda taki Blast, fajnie się ogląda taki Dreamhack, fajnie się ogląda E-League, prawda? I jeżeli te wszystkie turnieje nagle staną się dużo mniej ciekawe dla przeciętnego kibica, to jest to duży kłopot. Tylko z drugiej strony mamy teraz przesadę
według niektórych w drugą stronę, czyli tych turniejów jest aż za dużo, można powiedzieć, bo czasami mamy po kilka turniejów na tym samym tygodniu, tak? Obserwujemy mecze tych samych drużyn na przestrzeni nie wiem, miesiąca, po 3 razy mierzą się ze sobą w różnych rozgrywkach i to z kolei przeciwdziała w drugą stronę, bo te turnieje też stają się mniej ciekawe, ale nie z uwagi na mniejszą pulę nagród, czy na jakąś tam określoną pulę nagród, ale na takie spowszednienie. Tak, to jest kłopot. Wydaje mi się w pewien sposób. Nam się to udało troszeczkę, jakby to powiedzieć, nam się udało znaleźć troszeczkę sposób na to, wprowadzając Intel Grand Slam, gdzie jest ta wspólna nić pomiędzy tymi wszystkimi turniejami, które my organizujemy i DreamHack organizuje, gdzie jeżeli się wygra 4 turnieje na przestrzeni 10, to dostaje się $1 milion. No i smaczek dodatkowy jest jakaś tam powiedzmy metagra łącząca te wszystkie turnieje, gdzie jest jakaś ta narracja. To wydaje mi się, udało nam się bardzo fajnie. Natomiast z punktu widzenia Valve, jak ja ich rozumiem, to nie cytuję ich słów w tej chwili bynajmniej, ale jak ja ich rozumiem, oni uważają, że jeżeli tych turniejów będzie za dużo, to niektóre ten system się sam wyreguluje. Jeżeli tego jest za dużo, to one przestaną być rentowne, bo nie będą miały tylu kibiców oglądających i zostaną te najbardziej istotne turnieje, te najważniejsze, turnieje typu Katowice, typu Kolonia. I ten rynek się troszeczkę skurczy i wtedy relatywnie te wszystkie turnieje z powrotem powiedzmy urosną do troszeczkę wyższej rangi też. Tak kończąc temat Valve, i w sumie nie tylko Valve, bo to się tyczy każdego wydawcy czy producenta, dla was jako dla organizatora turniejów, który jakby tworzy pewien produkt w obrębie jakiejś gry, to jest chyba dość trudna sytuacja z uwagi na to, że jesteście nieco na łasce producenta, bo on może nagle zmienić grę o 180 stopni, może ją, nie wiem, wykasować, uznać, że robi sequel albo zupełnie coś innego i w takim momencie ten cały produkt, który kreowaliście przez lata nawet, no może pójść, można powiedzieć, do kosza. No tak jak w związku, wiesz, ty masz dziewczynę i też może ona nagle stwierdzić, że się obróci na pięcie i pójdzie, a jednak z nią chodzisz, prawda? No tak, ale to jednak jest troszeczkę mniej pracy i troszeczkę mniej kosztuje. O, winszuję dziewczyny. Winszuję dziewczyny, ale no jest tak, no tylko że no, umówmy się, bądźmy poważni. No, nikt nie będzie teraz się spodziewał, że Valve wyciągnie wtyczkę i powie: dzień dobry, dzisiaj CS wyłączamy, więcej go nie będzie, prawda? Nie jest to wyobrażalne. I zawsze są nowe gry. Przecież CS kiedyś powiedzmy zmalał na popularności i my zbudowaliśmy tak naprawdę ten Intel Extreme Masters w Katowicach nie na CS-ie, my go zbudowaliśmy na League of Legends, prawda? CS był przez jakiś czas powiedzmy tym turniejem, który gościł na Intel Extreme Masters i dopiero później przejął powiedzmy tą pałeczkę lidera. Więc no, ja bym chciał, żeby CS, jeżeli ten CS wytrwał 20 lat, chciałbym, żeby wytrwał kolejne 20. Natomiast w przypadku takim czysto hipotetycznym, gdyby nagle ktoś w Valve stwierdził, wyłączamy CS-a, no to Intel Extreme Masters w Katowicach nadal według mnie będzie miał się dobrze. LoL to jest dobrym przykładem, bo tak jak mówisz, ten IM był budowany wokół LoLa, no ale potem zmieniła się polityka Riotu, jakby to wszystko, co powstało, trzeba było wyrzucić i budować wokół już innych spraw, prawda? No tak, dlatego między innymi właśnie mieliśmy ten taki powiedzmy element przejściowy przekazywania tej pałeczki. Mieliśmy w obrębie spotka turniej ESL1 czy EMS1 też za pierwszym razem. No i dbamy też o to, żeby właśnie była jakaś ciągłość tej narracji, prawda? Żeby te gry, które czasem są, czasem ich nie ma, żeby się nam zazębiały i tworzyły tą historię, która jest w jakiś sposób nieprzerwana. Dlatego te gry właśnie zachodzą na siebie w pewien sposób w Intel Extreme Masters.